Baengh orn yietc zungv oc, baengh orn njiec an. Hnangv naaiv laengz zingh camv mbuo yietc zungv nduov daaih gapv jienv houc mbuo nyei nduov nyei wuov fu-sux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Yaac laengz zingh taux mbuo nyei nduov nyei wuov fin-saeng, oix gorngv se loz-fin-saeng. Meih loz-fin-saeng nduov Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo mingh wuov yiem Portland, ninh mbuo aengx daaux nqaang nzuonx daaih caux jienv mbuo aengx fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Liuz maaih yietc nyungc bun mbuo baamh mienh duqv buatc taux. Zeiz nyei ninh mbuo wuov zinh ndaangc aeqv, benx fin-saeng yiem naaiv haaix nyungc aeqv, faaux daaih dongh wuov jiex mingh jiex daaih souv jienv wuov dauh wuov gorngv, liuz mv nzunc aqv, nzuonx daaih corc se nzunc hnoi naaiv aengx buatc hnangv jaax lengh lengh. Naaiv gorngv taux mbuo baamh mienh nyei hnyouv, ok. Naaiv baamh mienh hnyouv mbuo ganh maaih norm eix leiz. Liuz lorh naaic mv baac Tin-Hungh nyei nzunc hmien ninh mv bun nqoi mbuo. Liuz aeqv, bieqc doic jaax ninh mbuo gorngv wuov, wuov nzunc hnoi mv gunv gorngv yiem naaiv, mv gunv gorngv ninh mbuo mingh Portland, mv gunv gorngv mingh Janx-Taiv deic-bung, Janx-Zei Guoqv haaix ndau, taux wuov mbuo daaih zuoqc nyei. Weic zuqc mbuo daaih yietc dauh Ziouv, mbuo domh biauv mienh. Liuz mbuo daaih yietc zungv daaih Tin-Hungh mienh. Yaac laengz zingh nduov, mv gunv gorngv yiem haaix norm dorngx, mbuo nduov daaih maaih mbuo Ziouv Tin-Hungh goux. Laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Yiem haaix mbuo daaih maaih nduov nyei wuov njien-youh baengh orn se yiem Ziouv daaih nyei baengh orn dorh jienv mbuo, goux jienv mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx oc. Nor mbuo mv gunv yiem haaix mbuo haiz maaih njien-youh baengh orn nyei. Liuz Tin-Hungh nyei baengh orn se mv zeiz hnangv mbuo baamh gen nyei baengh orn. Tin-Hungh nyei njien-youh baengh orn naaic ganh nyungc, mbuo nyei hnyouv nyei baengh orn. Gorngv taux gorngv mbuo siangx duqv baengh orn daaih yiem naaiv baamh gen mbuo mv zuqc mun mv zuqc butv baengc aqv. Maaih zinh maaih nyaanh longc aqv, mbuo heuc baengh orn naaic. Gorngv mbuo hnangv nor hnamv naaiv mbuo hnamv dorngc mi'aqv. Mbuo baamh gen nyei, nduov nyei wuov mv maaih baengc nyei jauv daaih kuonx mbuo nyei jauv naaic mv zeiz heuc baengh orn. Naaic mbuo heuc jiex duqv qangx hnangv. Maaih zinh maaih nyaanh nor mbuo gorngv naaic mbienc hnangv, jiex duqv jauv hnangv, mv zeiz baengh orn oc. Baengh orn naaic dongh wuov, mv gunv gorngv mbuo maaih jienv baengc nyei fai, zaux mun nyei fai, nqorngv mun nyei fai, mv baac mbuo daaih hietv jienv ga'hlen. Nduov nzunc hnoi naaic maaih mun nyei jauv, maaih mun nyei dorngx yiem, mv baac mbuo nyei hnyouv naaic hnangv haaix nor mbuo daaih nitv jienv Tin-Hungh, hiuv duqv gorngv maaih norm hnoi Tin-Hungh zorc yie longx aqv. Mbuo maaih hnyouv qaqv. Janx-Taiv waac heuc กำลังใจ, haaix zanc mbuo yaac maaih กำลังใจ. Weic zuqc mv norm กำลังใจ naaiv yiem Tin-Hungh daaih haih zoux duqv hnangv, mbuo baamh mienh mbuo haih zoux mv duqv. Hnangv naaiv mbuo laengz zingh oc, mbuo laengz zingh nzunc nduov mbuo nyei fin-saeng ninh mbuo i hmuangv gorngv aengx daaih taux naaiv daaih liuz aengx caux jienv mbuo nduov fu-sux Ziouv Tin-Hungh, ok. Laengz zingh. Ok, liuz ziangh zien lorh naaic, yie ganh nyiemc diqv dien nduov yie zoux nyei jauv. Ziangh zien ih hnoi yie mbenc daaih gorngv taux gorngv nduov mbuo nyei pou-tong nyei jauv, gorngv taux longc cong-mengh waac oc. Nor mv baac mbuo gorngv gaax fongc horc nyei jauv camv daaih, yie ziang naaic tiuv hnyouv mingh liuz gorngv taux fongc horc, gorngv deix taux fongc horc nyei jauv. Mbuo daaih muangx gaax, nduov gorngv taux mbuo fongc horc naaic duqv haaix nyungc. Fongc horc naaiv mbuo fongc horc daaih duqv haaix nyungc, zoux haaix nyungc mbuo oix zuqc fongc horc. Mbuo gapv jienv hnyouv daux gaux. Ziouv Zaangc Diex, Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo goux jienv mbuo hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, hitv jiex hitv. Ih hitv yie mbuo aengx yietc zungv daaih taux naaiv singx dinc daaih gorngv oix jiez gorn ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, fu-sux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Liuz yie mbuo oix tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng dorh yie mbuo muangx Ziouv nyei doz mv norm ziangh hoc. Dengv Ziouv Yesu Giduc cing-nzengc mbuo daux gaux. Aamen. Ok, mbuo daaih mangc gaax Ging-Sou. Ih hnoi nyei buonc Ging-Sou, liuz aqv, hoc dauh hnangv jangx gorngv nor, mbuo fongc horc duqv haaix nyungc? Yiem naaiv Matv^taai Sou 22 zaang 18 yiemc, Ging-Sou gorngv, Mv baac Yesu hiuv duqv ninh mbuo nyei za'eix se waaic haic, ziouc gorngv, Meih mbuo naaic deix beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh aah! Meih mbuo weic haaix diuc oix nduov yie gorngv dorngc? Zorqv norm nzou-zinh nyei nyaanh bun yie mangc gaax. Ninh mbuo ziouc zorqv norm nyaanh bun ninh. Gorngv taux fongc horc nyei jauv naaiv, mv nduov loz-hnoi yaac longx. Fongc horc nyei jauv naaiv ninh mbuo maaih taux naaiv nduov nyei wuov nzaeng nyei jauv. Oix gorngv taux naaiv maaih nzaeng zinh nzaeng nyaanh nyei jauv fai mv bieqc hnyouv nyei jauv, dongh wuov ninh mbuo, mbuo cuotv zinh cuotv nyaanh daaih dorh mingh longc maaih deix mbuo mv bieqc hnyouv camv nyei wuov. Mv gorngv ih jaax hnoi yaac maaih, loz-hnoi yaac maaih. Ninh mbuo cingx daaih, mv deix Faa^li^si Mienh cingx daaih dorh mv norm ndo nyei wuov fongc horc nyei jauv daaih seix Yesu, seix mangc gaax Yesu hnangv haaix nor gorngv taux fongc horc nyei jauv, weic zuqc maaih nzaeng nyei jauv, nzaeng ninh nzaeng nyouz nyei jauv camv nyei yiem naaiv fongc horc, laaix zinh laaix nyaanh nyei jauv oc. Ok, mv baac nyungc-nyungc ninh mbuo daav nyei za'eix, ninh mbuo oix daav daaih seix, oix seix Yesu naaiv, dorh fongc horc jauv daaih seix Yesu naaiv, mv baac Yesu hiuv ndaangc mi'aqv. Hiuv duqv gorngv ninh mbuo daav haaix nyungc za'eix, dorh haaix nyungc za'eix daaih, ndo nyei wuov haih nduov duqv zuqc ninh, nduov duqv zuqc Yesu, haih zorqv zuiz. Ninh mbuo hnamv daaih gorngv dorh fongc horc nyei jauv daaih gorngv lorz naaic, corc Yesu mv maaih za'eix dau ninh mbuo. Ninh mbuo haih zorqv zuiz Yesu. Mbuo daaih mangc gaax. Ok, yiem naaiv 21 zaang, 21 yiemc. Ninh mbuo dau, Sisaa nyei. Yesu ziouc mbuox ninh mbuo, Hnangv naaic, haaix nyungc Sisaa Hungh nyei oix zuqc bun Sisaa Hungh, haaix nyungc Tin-Hungh nyei oix zuqc bun Tin-Hungh. 22. Ninh mbuo haiz liuz naaiv deix waac aeqv, ziouc mbuoqc horngh haic, yaac leih nqoi ninh mbuo mi'aqv. Ninh gorngv, ninh mbuo dau naaiv, mbuo dongh hnangv gorngv mbuo doqc Ging-Sou fai mbuo mangc taux ninh mbuo video wuov, weic zuqc ninh mbuo dorh taux naaiv, dorh naaiv ndo nyei wuov cuotv nzou-zinh nyei jauv daaih seix Ziouv Yesu. Liuz loz-hnoi naaiv ninh mbuo maaih heuc tithing. Tithing naaic mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv se, o, ziepc gouv nyei yietc gouv. Ok, amen. Ok, loz-hnoi naaic mbuo cuotv nzou-zinh naaic mbuoqc ziex naaic, mbuoqc ziex nyei mv zeiz, mbuo cuotv nzou-zinh naaic, mbuoqc ziex dongh mbuoqc ziex maiv daaih oix zuqc cuotv mbuoqc wuov nyei aqv. Liuz mv baac aengx yiem Tin-Hungh nyei nduov nzou-zinh yaac fih hnangv nyei ziouc ziepc gouv nyei yietc gouv. Hnangv naaic ninh mbuo cingx daaih dorh mv norm dorngx daaih. Nyungc aqv, oix zuqc cuotv i bung, maaih i bung oix zuqc cuotv. Nor hnamv daaih Yesu mv maaih waac dau ninh mbuo aqv. Liuz, ziangh zien naaiv longc jienv yiem naaiv oc. Hnangv naaic, haaix nyungc Sisaa Hungh nyei oix zuqc bun Sisaa Hungh, haaix nyungc Tin-Hungh nyei oix zuqc bun Tin-Hungh. Loz-hnoi hnangv gorngv nor, loz-hnoi mbuo, ninh mbuo maaih tax liuz aeqv, maaih ndo nyei wuov ziepc gouv nyei yietc gouv. Liuz fongc horc naaiv yiem haaix daaih? Fongc horc naaiv aeqv, yiem naaiv siang-ging sou daaih oc, liuz yiem Yesu nyei lungh ndiev daaih, mbuo tiuv daaih. Fongc horc naaiv heuc gong fim bun hnangv. Mv baac tithing, zinh ndaangc tithing caux tax. Ok, fongc horc duqv haaix nyungc, zoux haaix nyungc mbuo zuqc fongc horc oc. Yiem naaiv da'yietv, Yesu dau gorngv, haaix nyungc Sisaa Hungh nyei oix zuqc bun Sisaa Hungh, haaix nyungc Tin-Hungh nyei oix zuqc bun Tin-Hungh. Sisaa nyei tax, ok, mbuo gorngv taux Sisaa nyei tax. Hnangv naaic, hungh jaa nyei tax ih zanc naaiv mbuo daaih oix zuqc cuotv fih hnangv nyei mv zeiz? Mbuo zuqc cuotv fih hnangv nyei, weic zuqc Sisaa Hungh nyei naaic mbuo cuotv daaih bun ninh, ninh dorh mingh ceix deic-bung, ceix ziou dingh, ceix lungh ndiev. Mv baac Tin-Hungh nyei, mbuo yaac oix zuqc cuotv. Tin-Hungh nyei naaiv gorngv taux lingh wuonh nyei, mbuo dorh mingh zornc taux lingh wuonh nyei jauv. Deic-bung ziou dingh naaiv gorngv mbuo mv maaih tax, mbuo deic-bung mbuo mv haih nzueic, deic-bung mv haih hlo. Nyungc hnangv naaic mbuo nyei lingh wuonh wuov bung ni, mbuo ziouc daaih oix zuqc maaih nyaanh fih hnangv nyei mv zeiz? Mbuo zuqc maaih nyaanh nyei, mbuo cingx daaih haih zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo cingx daaih haih mingh duqv go. Tin-Hungh nyei gong cingx daaih nqoi. M'daaih oix zuqc longc nyaanh nyei. Bun cing gorngv tax mbuo yaac oix zuqc cuotv. Mbuo oix zuqc aengx cuotv daaih dorh Tin-Hungh nyei kuv fienx mingh zunh bun dongh wuov maiv gaengh duqv hiuv, maiv gaengh duqv haiz nyei. Mbuo yaac daaih oix zuqc zoux, mbuo yaac oix zuqc cuotv fiuv hnangv nyei. Weic zuqc zinh ndaangc ninh mbuo hnamv gorngv, O, nyungc naaic yie haaix nor yie zuqc cuotv i bung, fai yie Tin-Hungh mienh yie kungx cuotv Tin-Hungh wuov bung hnangv, fai nyungc aqv, ndau nyei wuov, yie cuotv mv bung yaac mv cuotv wuov bung. Ninh mbuo สับสน, gorngv naaiv gorngv สับสน, fai hnamv nyaanh beih zaqc hnyouv njuotv ninh mbuo oix mienh cuotv nyei mv baac ninh mbuo mv cuotv wuov nyungc wuov. Liuz ninh mbuo hnamv daaih gorngv, dongh mv norm dorngx naaiv orqc, gapv jienv naaiv mbu'ndongx naaiv mienh caux Tin-Hungh naaiv, ninh mbuo dorh mv norm dorngx naaiv daaih longc yiem naaiv. Laaic duqv gorngv Yesu dau gorngv, O, nyungc naaic mbuo Tin-Hungh mienh aqv, mbuo cuotv fongc horc duqv fai taaih ndingh duqv wuov nyungc wuov. Yiem naaiv gorngv taux fongc horc nyei jauv, mbuo daaih mangc gaax orqc, gorngv taux fongc horc jauv yiem naaiv Yo^han oc, yiem naaiv Yo^han 12 zaang 24 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, maaih yietc norm cuqv maiv zuangx njiec ndau huv mingh nor, m'daaih dongh wuov norm cuqv hnangv. Mv baac se gorngv zuangx njiec ndau huv mingh aeqv, ziouc cuotv daaih aeqv, duqv camv aqv. Mbuo buatc taux naaiv, bun mbuo buatc taux naaiv. Se gorngv taux gorngv Yesu ninh yietc dauh mienh njiec baamh gen daaih, yietc dauh mienh hnangv, daic weic fiqv mbuo nyei zuiz liuz, mbuo yietc zungv zuqc mbuo nyei zuiz ndutv mi'aqv. Yietc dauh mienh nyei nziaamv weic fiqv sung nzengc mi'aqv. Mbuo yietc zungv pou-tong naaiv mbuo duqv nzengc mi'aqv. Ok. Hnangv naaic, mbuo daaih mangc gaax oc, Yesu longc haaix nyungc fongc horc? Mbuo gorngv taux fongc horc oc, ih hnoi aac, gorngv taux fongc horc nyei jauv, mbuo mangc gaax Yesu. Yesu longc maengc. Yesu fongc horc ninh nyei maengc mv zeiz? Yesu longc maengc fongc horc, longc nziaamv fongc horc. Ninh dorh ninh nyei maengc daaih fongc horc bun jienv Tin-Hungh. Liuz naaic ninh zoux weic haaix dauh? Ninh zoux daaih weic mbuo mv zeiz? Ninh fongc horc bun mbuo. Ninh nyei maengc ninh yaac fongc horc daaih bun mbuo. Hnangv naaic Yesu longc maengc caux nziaamv, fai Yesu fongc horc maengc, longc nziaamv fongc horc. Dorh daaih gorngv taux, beiv taux ih zanc naaiv mbuo yietc ndorn nyaanh hnangv oc. Mbuo yietc ndorn nyaanh naaiv, yietc ndorn nyaanh naaiv ih zanc naaiv meih maaih yietc ndorn nyaanh, meih mingh maaiz, meih mingh ตลาด maaiz ga'naaiv maah, บางที meih zungv maaiz mv duqv haaix nyungc aqv. Meih maaiz mv duqv haaix nyungc. Ih jaax lungh ndiev naaiv za'gengh mv duqv aqv, yietc ndorn aqv. Mv baac gorngv mbuo dorh mv ndorn nyaanh daaih, mbuo dorh mv ndorn nyaanh daaih, daaih mingh fongc horc daaih zoux Ziouv nyei gong. Dongh mv ndorn nyaanh naaiv za'gengh zoux duqv gong camv haic. Da'yietv nyungc, Tin-Hungh haih longc mbuo mv ndorn nyaanh dorh mingh zoux cuotv mbuoqc horngh nyei sic, dorh mingh zoux duqv camv nyei. Mbuo jangx duqv nyei fai? Wuov dauh fu'jueiv maaih, ndau nyei wuov, i dauh mbiauh dorn aeqv, caux biei norm njuov. Tin-Hungh dorh mingh uix duqv mbu'ziex cin mienh. Hnangv naaic, gorngv mbuo maaih, mbuo fongc horc yietc ndorn nyaanh mv baac za'gengh duqv camv haic, tengx duqv camv haic. Ga'sie meih yietc ndorn, yie yietc ndorn, wuov dauh yietc ndorn, gapv jienv ninh zoux camv ndorn mi'aqv. Mv baac gorngv mbuo ganh nyei yietc ndorn hnangv lorh naaic, mbuo ziouc maaiz haaix nyungc mv duqv. Hnangv nor cingx daaih gorngv fongc horc nyei jauv naaiv za'gengh longc jienv haic. Weic zuqc Ziouv Yesu ganh zungv longc, fongc horc ninh nyei maengc, fongc horc ninh nyei nziaamv. Naaiv mbuo fongc horc nyaanh hnangv, maaih ndorn-baav nyaanh, fongc horc ninh hnangv. Ok, yie sienx gorngv mbuo fongc horc ndorn-baav hnangv. Mv baac mbuo oix zuqc zoux, weic zuqc Yesu zungv longc maengc fongc horc ninh nyei maengc oc. Ok, hnangv nor mbuo maaih nyaanh, ok, maaih nyaanh, oix zuqc fongc horc. cingx daaih fongc horc nyei jauv naaiv za'gengh zoux haaix nyungc mbuo lorqc gorngv fongc horc jauv longc jienv, fongc horc jauv longc jienv, aav dangh mbuo mangc jienv mingh mangc gaax. Gorngv taux nyaanh nyei jauv naaiv, mbuo gorngv taux oix zuqc longc nyaanh zoux Tin-Hungh nyei gong oc. Gorngv taux longc nyaanh zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo faaux jiex daaih nduov souv jienv naaiv hnangv gorngv waac lorh naaic, mienh mv haiz kangv fai mv haiz nqaengc. Mbuo cingx daaih oix zuqc maaiz ih zanc mv deix jaa-sic naaiv daaih longc. Hnangv naaic mbuo yaac oix zuqc longc nyaanh, oix zuqc longc nyaanh maaiz. Mbuo cingx daaih haih duqv nduov buangv hnyouv nyei, buangv eix nyei, gorngv waac hlo nyei, nqaengc nyei, bun dauh dauh duqv haiz, dauh dauh duqv zipv. Naaiv mbuo yaac zuqc longc nyaanh. Hnangv naaic mbuo cingx daaih zuqc fongc horc maaiz jaa-sic, aav fai ninh mbuo mingh zoux haengh douh nyei mienh. Gorngv mbuo mv maaih zinh mv maaih nyaanh, mbuo mv fongc horc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo ziouc zoux Tin-Hungh nyei gong mv mengh deix. Hnangv naaic ninh mbuo dongh wuov haih cuotv mingh zoux haengh douh nyei gong wuov deix wuov, ninh mbuo mingh zoux, nduov cuotv mingh longc qaqv. Mbuo oix maaih buonc tengx jienv ninh mbuo mv zeiz? Weic zuqc Yesu heuc mbuo hnangv naaiv nor zoux aqv. Ninh heuc mbuo hnangv nor zoux. Hnangv nor ninh mbuo cuotv mingh nyei, mbuo yiem naaiv mbuo haih haaix nyungc, mbuo haih haaix nyungc mbuo tengx ninh mbuo zoux wuov nyungc, mbuo haih daux gaux weic ninh mbuo. Mbuo daux gaux weic ninh mbuo. Dongh maaih zinh maaih nyaanh haih tengx duqv wuov deix wuov, mbuo zorqv deix zinh zorqv deix nyaanh daaih tengx jienv ninh mbuo. Ninh mbuo haih dorh mv deix zinh nyaanh naaiv dorh mingh tengx taux wuov deic-bung nyei mienh, da'yietv zunh kuv fienx bun ninh mbuo duqv hiuv. Da'nyeic daaih, mbuo tengx taux dongh wuov ninh mbuo za'gengh qiemx zuqc nyei. Daaih dongh ih zanc zoux jiex daaih naaiv, dongh ih hnoi mbuo nduov yietc zungv camv dauh gorngv nyei, nduov zorng-zengx naaiv aqv. Aav fai aqv, taux ih zanc norm faang naaiv, dongh ih zanc norm faang naaiv yaac fiuv hnangv nyei naaiv. Weic zuqc aengx gorngv da'nqaang hnangv jangx gorngv nor, mbuo naaiv maaih yietc ndorn daaih yietc ndorn, 10 ndorn daaih 10 ndorn hnangv. Mbuo mingh maaiz ga'naaiv naaic, mingh ndorm maaiz duqv norm biouv i norm biouv hnangv. Mv baac mbuo hiuv nyei fai? Mbuo yietc dorh yietc ndorn i ndorn, yietc dorh 10 ndorn mbuo dapv jienv naaiv naaiv, mbuo dorh mingh bun taux huaav ninh mbuo. Mv nzunc hnoi ninh mbuo mingh maaiz duqv mungh dangx, ninh mbuo mingh maaiz duqv caeng yienv, ninh mbuo mingh maaiz duqv nzormc, maaiz duqv suangx. Mv baac haengh douh nyei gong mv deix naaiv, haengh douh yiem wuov ninh mbuo mingh zoux. Mbuo yiem naaiv mbuo oix zuqc cuotv za'eix, mbuo zuqc cuotv nduov zinh nyaanh daaih tengx jienv ninh mbuo zoux. Mv gunv gorngv mbuo mv mingh wuov zoux mv baac mbuo maaih buonc nyei nyungc aqv. Mbuo maaih buonc caux jienv ninh mbuo zoux nyei. Hnangv naaiv cingx daaih gorngv fongc horc nyei jauv naaiv longc jienv haic. Jiex daaih bun mbuo duqv buatc taux nduov nyei wuov, za'gengh mv daan gorngv nduov nyei wuov, sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv, mv sienx Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo nduov nyei wuov ndortv naanc fai ninh mbuo za'gengh jomc kouv ga'naanh nyei, ninh mbuo yaac duqv zipv taux Ziouv Tin-Hungh nyei en. Da'yietv gorngv ninh mbuo duqv zipv taux Ziouv nyei hnamv. Mbuo maaih buonc tengx taux ninh mbuo, mbuo ziouc koi ninh mbuo nyei nqorngv-famv daaih. Wuov nzunc hnoi gorngv ninh mbuo haengh douh wuov deix ninh mbuo mingh taux wuov mingh gorngv taux gorngv, O, naaiv Tin-Hungh mienh hnangv nor. Wuov nzunc hnoi mienh ziouc ceng Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Ninh mbuo ziouc bieqc hnyouv, ninh mbuo koi ninh mbuo nyei hnyouv daaih zipv Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor, cingx daaih gorngv oix zuqc maaih fongc horc nyei nyaanh. Fongc horc nyei jauv naaiv za'gengh oix zuqc cuotv, oix zuqc tengx. Mv baac Ging-Sou yaac gorngv mv zeiz aapv mbuo oc. Maiv zeiz aapv mbuo. Oix zuqc longc nyei. Liuz mbuo zinh ndaangc hnangv jangx gorngv naaiv, zinh ndaangc naaic mbuo maaih wuov 10 gouv nyei yietc gouv za'gengh oix zuqc hnangv naaic. Gorngv ninh mbuo maaih zoux liangx-ndeic nyei mienh, zinh ndaangc ninh mbuo zoux liangx zoux ndeic, ninh mbuo za'gengh gorngv ninh mbuo duqv 100 tongv cuqv nor, ninh mbuo za'gengh oix zuqc zorqv 10 tongv daaih fungx bieqc wuov sai mienh nyei biauv bun ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh nyanc. Duqv zinh nyaanh za'gengh 10 gouv nyei yietc gouv fungx bun. Mbuo ih zanc mbuo mv zuqc hnangv nor. Cingx daaih heuc fongc horc. Mv baac mbuo sienx nyei fai? Gorngv mbuo za'gengh maaih sienx fim fai mbuo za'gengh maaih ndongc nyei wuov Tin-Hungh nyei hnamv dorh mbuo naaic, gauh camv ziepc gouv mbuo yaac a'hneiv nyei. Mbuo yaac a'hneiv nyei bun naaiv mbuo yaac cuotv duqv daaih nyei. Bun liuz mbuo yaac longx hnyouv nyei. Naaiv gorngv mbuo maaih Singx Lingh dorh mbuo, za'gengh nyungc-nyungc mbuo zoux duqv nyei. Yie gorngv mbuo zoux duqv se mv zeiz mbuo nyei qaqv, Tin-Hungh nyei qaqv. Weic zuqc maaih Singx Lingh dorh jienv mbuo, mbuo zoux duqv, mbuo siev duqv, mbuo maaih Singx Lingh nyei hnamv yiem mbuo nyei hnyouv oc. Ok. Yie oix gorngv taux eix leiz, yie oix gorngv taux naaiv ndo wuov yietc norm waac-fangx oc. Beiv taux gorngv yietc dauh mbiauz, yietc dauh mbiauz naaic, mbuo mingh mbatc duqv dauh mbiauz daaih. Naaiv mbiauz faix haic, i zouv daaih gaux yie i hmuangv nyanc hnangv nor, mbuo ganh nyanc nyei oc. Mbuo i hmuangv fai mbuo mv biauv mienh nyanc mi'aqv. Lorh naaic, m'daaih duqv naaic donx hnangv. Zeiz fai mv zeiz? Meih nyanc liuz nyanc nzengc liuz ziangx nyei oc. M'daaih duqv m'donx nyanc hnangv. Zungv se mbaang ting mv gaux lorqc, mienh hmuangv camv yietc dauh mbiauz naaic. Mv baac hnangv nor gorngv mbuo maaih Singx Lingh dorh mbuo maaih yiem Tin-Hungh daaih nyei cong-mengh naaic, yietc dauh mbiauz mv gaux yie nyanc zungv mv gaux, mv baac, maaih dongh mv baac nor wuov joux waac wuov, yie ziouc mingh zorqv nqimh zueiz fai zorqv mbiaeic fai zorqv m'diuh dorngc daaih zorpc nzoih, zorpc jienv yie ziouc zouv daaih duqv yietc caeng. Duqv yietc caeng, yie maaih i biaa buonc mienh yiem nitv fatv yie, yie ziouc ndamv deix bun wuov dauh, ndamv deix bun wuov dauh, ndamv deix bun wuov dauh. Aav deix ninh buonv duqv mbopv ninh haaix nor zoux ninh jangx zuqc, o, dauh lov duqv dauh mbiauz bun deix yie nyanc niaa naaiv, ninh ziouc zaangh deix ninh nyei daaih bun mbuo mv zeiz. Gorngv mbuo haih nyanc lorh naaic, yietc dauh mbiauz naaic meih nyanc yietc hnyangx yaac mv nzengc. Yietc hnyangx meih nyanc mv nzengc oc. Mv baac gorngv mv haih nyanc naaic, yietc donx zungv maiv nangc beuv aqv. Hnangv nor, mbuo cingx daaih gorngv oix zuqc dorh Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo maaih ndorn-baav nyaanh. Mbuo maaih ndorn-baav nyaanh, mbuo oix zuqc daaih tengx jienv. Mbuo daaih fongc horc yietc zungv zoux Ziouv nyei gong. Hnangv naaic, mbuo gorngv mbuo hnangv nor zoux naaic, mbuo ziouc ndo nyei wuov duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, naaiv duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Weic zuqc Tin-Hungh buatc mbuo hnangv jangx gorngv dauh cong-mengh mienh nor, ninh nyei mbiauz naaic mbiauz faix nyei mv baac ninh bun nqoi nyanc nor ninh ziangh hnyangx nyei nyanc. Weic zuqc mv zeiz gorngv mbuo duqv liuz Tin-Hungh nyei en, mbuo duqv liuz Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo duqv Tin-Hungh ceix bun mbuo yietc liuz nyei maengc liuz mbuo ganh siou jienv wuov se mv zeiz. Mbuo oix zuqc mingh taan bun diec dauh caux jienv duqv. Mbuo hnangv naaiv nor zoux nor mbuo ziouc yiem horpc Tin-Hungh, mbuo zoux horpc Tin-Hungh. Tin-Hungh oix mbuo hnangv naaiv nor zoux. Aamen. Ok, hnangv naaic. Gorngv ndo nyei wuov, mbuo hiuv duqv gorngv hnangv naaiv nor zoux Tin-Hungh, horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo mouz dauh mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor ei jienv zoux. Mbuo oix zuqc ei jienv zoux. Mbuo mv dungx guangc huaang. Mbuo zanc-zanc oix zuqc ndo nyei wuov ging jienv hnyouv. Zanc-zanc baeng normh muangx jienv. Gorngv mbuo haiz mienh yiem go nyei, dorh nyei fienx daaih bun mbuo gorngv go gorngv fatv hnangv, jangx mbuo gorngv taux ih zanc norm mborqv naaiv, naaiv ninh mbuo dorh kuv fienx daaih bun mbuo. Ninh mbuo dorh kuv fienx daaih bun mbuo, bun mbuo maaih qangx ndo wuov fongc horc, maaih qangx koi mbuo nyei hnyouv caux Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv mbuo haiz ndo nyei wuov, haiz fin-saeng fai haiz ga'hlen mienh, gorngv dorngc ga'hlen mienh, ndo wuov jiu-baang doic gorngv, o, naaiv mv buatc mienh aqv, yiem go nyei nor qiemx zuqc tengx aqv. Mv lauh mbu'ziex haiz gorngv, o, mv buatc mienh zuqc qiemx zuqc tengx nyei. Naaiv mbuo gorngv, hnangv nor zanc-zanc daaih zorqv mborqv hnangv jienv naaiv tov nyaanh. Fai mbuo koi nqoi mbuo hnyouv gorngv, o, naaic ninh dauh mienh za'gengh kouv haic niaa, yie gengh, yie maaih mbu'ziex, yie tengx mbuoqc wuov, yie haih tengx haaix nyungc wuov, yie oix zuqc tengx wuov nyungc. Yie daaih mv maaih yietc nyungc tengx ninh, yie tengx daux gaux weic ninh. Mbuo daux gaux weic ninh. Naaiv dorh kuv fienx daaih bun mbuo duqv hiuv, duqv gapv jienv hoqc. Ok. Dongh haaix norm ziangh hoc mbuo hiuv duqv nyei doic, nyei kuv doic, ok. Gorngv mbuo hnangv naaiv nor zoux duqv nor, mbuo benx Tin-Hungh nyei kuv doic aeqv, yaac tengx mienh muoz duqv kuv doic caux jienv. Weic zuqc gorngv mbuo haiz mienh nduov yiem naaiv gorngv mbuo haiz, o, dauh mienh naaiv oix zuqc qiemx tengx aqv, zuqc nduov haiz aqv, mbuo haiz fienx hnangv, mbuo ziouc oix zuqc nzauh heix taux. Mv gunv gorngv ninh caux mbuo jiex daaih oc, yie gorngv daaih jiex daaih nor, caux mbuo haiz hnangv jaax mv nangc nduov jiu tong doic, mv nangc jiu duqv doic tong lorqc naaic, mbuo haiz ninh maaih haaix nyungc mborqv naaic, mbuo gaanv jienv mingh lorz ninh hnangv nor, mbuo aengx duqv ninh benx kuv doic nzuonx zeiz. Liuz nzunc hnoi mbuo dorh Tin-Hungh nyei hnamv dorh mingh bun ninh buatc taux, ninh gorngv, o, zeiz naaiv, nduov, zeiz nyei zinh ndaangc yie caux ninh maaih, yie gorngv naaiv mv zeiz gorngv taux dauh, yie gorngv taux pou-tong oc. Pou-tong mbuo oix zuqc, mbuo Tin-Hungh mienh mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Nduov caux ninh nduov mv nangc horpc mv baac ih zanc ninh lorz yie nyei. Ih zanc ninh caux yie nduov ninh maaih haaix nyungc ninh corc tengx yie. Wuov nzunc hnoi mbuo goiv dauh mienh nyei hnyouv nzuonx. Mbuo aengx goiv duqv dauh mienh nyei hnyouv nzuonx daaih naaic, Ging-Sou gorngv mbuo duqv zingh nyeic yiem naaic gauh hlo jiex, gauh camv jiex. Mbuo aengx duqv ninh benx kuv doic wuov nzunc naaic, aengx gauh longx loz wuov nzuonx daaih. Yiem naaiv Matv^taai Sou 28 zaang 19 yiemc Sou gorngv, weic naaiv meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh aeqv, zoux yie nyei sai-gorx. Aeqv, oix dengv Diex, Dorn, Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. 20, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc jangx jienv oc. Yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz. Hnangv naaic, dongh ih zanc mbuo gorngv taux jiex daaih, ok. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo hnangv haaix nor? Ninh gorngv mbuox mbuo, meih oix zuqc hnamv mienh, hnamv gorx, hnamv youz, hnamv muoz. Mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor zoux, oix zuqc cuotv mingh hnangv naaiv nor zoux. Naaic da'yietv. Da'nyeic nyungc, mbuo oix zuqc fongc horc. Fongc horc zinh nyaanh daaih tengx jienv nduov haengh douh, tengx jienv fin-saeng zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong. Mangc gaax da'faam nyungc, cuotv mingh lorz mienh sienx Yesu, naaiv se haengh douh nyei gong. Hnangv nor Tin-Hungh gaav heuc mbuo mv dungx la'kuqv mv deix gong naaiv mbuo Tin-Hungh mienh zoux nyei gong. Weic zuqc mbuo yietc zungv naaiv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, yietc zungv naaiv mbuo benx Tin-Hungh nyei douc waac mienh, yietc zungv naaiv mbuo benx Tin-Hungh nyei baeng. Hnangv naaic mbuo oix zuqc zoux naaiv deix buo nyungc gong naaiv. Ziangh zien gong naaic maaih camv gauh lorqc. Mv baac ih hnoi yie dorh buo nyungc daaih gorngv aqv. Dongh naaiv deix buo nyungc naaiv mbuo ndorm-zinh nziouv hmuangx oix zuqc ging jienv mbuo nyei hnyouv. Gorngv mbuo hnangv naaiv nor zoux duqv, ziouc za'gengh benx Tin-Hungh nyei kuv naamh nyouz. Hnangv naaic, mbuo fongc horc nyei jauv se weic oix duqv Tin-Hungh nyei guoqv hlo jienv mingh, duqv Tin-Hungh nyei mienh camv jienv mingh. Gunv zoux, mbuo gunv duqv mienh daaih sienx. Hnangv gorngv mbuo mv maaih zinh nyaanh, mbuo mv haih mingh taux dieh norm guoqv douc Tin-Hungh nyei kuv fienx, zeiz fai mv zeiz? Yiem naaiv baamh gen ih zanc norm ziouc naaiv nyungc-nyungc mbuo oix zuqc longc zinh longc nyaanh nzengc. Zinh nyaanh nyei jauv zoux cuotv mbuoqc horngh nyei sic a'jang mbuo yietc dauh gorngv deix, yietc dauh gorngv deix camv nyei wuov. Naaiv yietc zungv naaiv fongc horc zoux daaih nyei gong. Fongc horc naaiv mv daan gorngv fongc horc zinh nyaanh, ok. Fongc horc maaih mienh fongc horc haaix nyungc haengh douh wuov deix, fongc horc qaqv, fongc horc ziangh hoc, fongc horc maengc. Gorngv taux Yesu fongc horc maengc, fongc horc nziaamv. Hnangv naaic, mbuo fiuv hnangv nyei, mbuo yietc zungv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo yietc zungv Tin-Hungh nyei baeng. Ninh mbuo oix zuqc maaih haaix nyungc mbuo fongc horc wuov nyungc, haih fongc horc duqv haaix nyungc mbuo zuqc fongc horc wuov nyungc. Liuz mbuo oix bun gunv zoux gunv duqv mienh daaih sienx camv jienv faaux. Naaiv se Yesu ndaangc ninh oix nduov nzuonx tin-dorngh nyei ziangh hoc ninh jauv njiec nyei waac, heuc mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor zoux. Corc aengx zoux taux ninh daaux nqaang aengx daaih. Naaiv mbuo mv dungx la'kuqv. Aamen. Ok, yiem naaiv Yo^han da'faam zaang 16 yiemc Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv naaic Tin-Hungh gengh hnamv haic mbuo, gengh hnamv haic mbuo baamh mienh. Liuz dongh mbuo duqv sienx ndaangc deix nor, mbuo duqv Tin-Hungh nyei hnamv liuz aqv, mbuo cingx daaih oix zuqc cuotv zinh cuotv nyaanh daaih, dorh mingh wuov bun haih cuotv wuov deix wuov mingh taan taux Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx, aengx bun mienh duqv sienx camv jaa camv jienv faaux. Hnangv nor mbuo laengz zingh camv orqc. Liuz lorh naaiv ih hnoi nyei buonc Ging-Sou se nduov yietc zungv mbuo nduov gapv jienv muangx gorngv nzengc njiec mbuo naaiv hnangv nor laengz zingh, ok. Mbuo gapv jienv daux gaux oc. Mbuo souv jiez sin oc. Ziouv Zaangc Diex, Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dorh jienv goux jienv mbuo, Ziouv ih zanc.